Sidroe-droe ureuëng nyang na tinggai puasa Ramadan, dengan, hana dengan, boh udhur, boh hana udhur, sehingga ka itamong Ramadan nyang laén, hana sempat geuqadha, teumasok ureuëng nyang tuwoe niet malam keunong mot. Nyan kheueh nyang geumaksud dalam matan wa ala muakhiri qada'in bila udhrin muddun. Kewajiban di atas seseorang yang mentakhirkan qada tanpa uzur satu mud. Qada laén, mud laén. Ai fit takhiri, hana udhur pada takhir. Teulat geuqada sampai dilingkeue Ramadan laén, hana udhur. Geutaswir hana udhur bak takhir dengan bahwa memungkinkannya seseorang oleh qada dalam demikian tahun. Meunyoe qada ék meulaloe-laloe, teuntée itamong Ramadan. Hanjeuet lé kana nyang ka keuwajéban laén. Mungken ukeue teuk geupeugah beda puasa ngon seumayang. Seumayang 100 thon tinggai taqada hana fidyah. Qada mantong. Pat beda. Dan hanya saja boleh takhir qada seumayang hingga beberapa tahun karena sahnya qada tiap-tiap watée. Nyoe seumayang barangkajan jeuet sampai watée meukruh. Padahai meukruh, meukruh bée-bée hareuem, ka iték keumuñan hareuem. Jeuet cit, karena nyang han jeuet hinan sunat mutlak. Qada jeuet, nohat geuseumayang suboh jeuet. Jadi hana untuk qada seumayang nyang watée han jeuet. Mandum watée jeuet. Dan bermula takhir puasa hingga Ramadan yang lain itu takhir baginya puasa kepada bandingannya yang tidak menerima ia bandingan akan puasa dan tidak sah ia puasa dalamnya bandingan. Ramadan nyoe likot tinggai, ka trok Ramadan ukeue, nyan han jeuet lé pakai Ramadan ukeue untuk Ramadan nyoe likot. Nah, inan beda dengan seumayang. Seumayang barangkajan jeuet qada. Puasa ka itamong Ramadan ukeue, han jeuet lé, han jeuet qada dan teukeudi tapeusaléh droe teuh. Taqada ka tinggai Ramadan nyan nanti. Ha, la yasihhu wa la yaqbilu. Han jiteurimong dan han sah. Dan adalah sama seperti takhirnya Ramadan daripada waktu. Hana lé watée, maka keunong denda. Maka jika takhir ia seseorang akan qada dengan udhur, contoh seperti bahwa berkekalanlah safarnya, ha, supir. Supir moto. Kon jeuet hana geupuasa agaknya. Cuma sabe lam geujak puasa likot gohlom geuqada ka itamong Ramadan ukeue atau tuwoe hana teuingat keunan tinggai puasa ka itamong Ramadan ukeue atau jahil ia seseorang akannya. Takhir yang diudhurkan seseorang dengannya jahil, neukalon sabe geukait. Teukeudi na tuwoe meujan-jan, berlaku cit kait. Ataupun berkekalan ikrah, hana pinah-pinah, tikin bak pruet, hana ibi puasa. Atau berkekalan menyusui seorang perempuan hingga tahun depan. Dari Ramadan di likôt geupeumo manök, Ramadan ukeue hana peuleueh-peuleueh mo mipieng sabe. Asai hana geubi kli. Fala syai'a alaihi minal fidyati wal hirmati. Meunyoe ka uzur lagée nyang ka geupeugah siat nyoe, tidak sesuatu di atasnya seseorang dari fidyah dan hukum hareuem selama kekal uzur, walaupun berlanjut beberapa tahun. Nyan ka berlanjut mah, kan berkekalan nyan makna pusaka. Jeuet takeubah meujan-jan. Walaupun adalah berbuka atau tidak berpuasa tahun yang lalu tanpa uzur, bak takhé qadha uzur, geubuka thon di likôt hana uzur, geupeuka-peuka hana geupuasa. Tapi meunyoe uzur bak takhir, teutap hana keunong fidyah, hana hareuem huköm, cuma wajéb qadha mantong. Pakon meunan? Karena tidak lazim dari dosa itu fidyah. Keunong fidyah kon karena dosa bak hana puasa thon likôt. Ucit bak takhé qadha tanpa uzur. Meukleh-meukleh keudroe. Hana puasa thon di likôt hana uzur, desya, kon desya nyan penyebab fidyah. Penyebab fidyah hana taqadha yoh gohlom trok Ramadan hingga ka trok Ramadan keu tanpa uzur bak takhé. Dan keluar dengan uzur, sunyinya zaman daripada uzur dengan kadar puasa yang wajib di atasnya. Na watée untuk qadha. Meunyoe siuroe tinggai kan siuroe sagai peureulée watée. Meunyoe 10 uroe tinggai, 10 uroe peureulée watée. Na nyan hana uzur, maka wajib akannya oleh fidyah. Dan meuulang-ulang mot hana sie. Meunyoe meuulang-ulang ateueh dijak lam keunoe, jak keunoe. Berulang-ulang nyoe berganda. Dan bergandalah mot dengan berulang tahun. Nyan tahun jeuet berulang. Ha, sithon ka ulang lom, sithon teuk. Tapi mot bukan berulang, tapi berlipat ganda. Oleh karena dengan sebab tatakhir tanpa uzur keunong mot, wajiblah bagi tiep sithon, wajib ianya mot bagi tiep-tiep sithon. Napa ieu ubit? Hana. Karena segala hak yang nyangkut dengan harta tidak tadakhul. Tadakhul nyan na bab-bab perai. Masalah tadakhul ka ilingkeue sithon, nyan thon ukeue ka na sithon ilikeue, hana payah lé thon ukeue, thon ukeue lom ka na thon ilikeue, ilop-lop hana. Nyan na tadakhul bak nam ngon lhée di bab perai kan. Tajaweueb nyang rayeuk. Dengan bersalahan qadha pada, dengan bersalahan mot pada umpama utoe. Nyan teuingat tabarô likot, ureuëng nyang ka tuha that nyang hana sanggob lé berpuasa, bukan puasa nyang geukhitab, mot langsong. Hana meuulang-ulang. Hana geuboh-boh mot lom ka 5 thon. Ya, teutap sithon saboh, saboh mot. Hana meuulang, eh? Hana meuganda. Teutap saboh mot siuroe. Walaupun ka 10 thon, karena hana taksir. Karena nyang geukhitab keu ureuëng nyang ka tuha hana puasa lé bukan puasa, muddun. Kali likot. Dan seseorang yang lemah daripada demikian tetap ia nyamut dalam zimmahnya. Ureuëng hana peue geuboh, ka keuh qadha mantong ilée, mot pasoe lam langkée. Lam zimmah langkée pasoe mot. Jeuet keu utang. Adapun kain nyang ka lheueh tabeuet baroe kheun, nyang namanya budak, hana harta, hana milék, maka tidak lazim, tidak wajib akan kain oleh fidyah di sini ngon sebab takhir qadha, dan tidak pada barang yang telah lalu. Alif pat hana meupat lé. Pat-pat nyang keunong keu ureuëng meurdehka, lamiet hana keunong. Pakon? Karena hana kekuasaan bagi kain di atasnya fidyah. Maka jika merdeka ia, lazim ia fidyah akannya lamiet. Muphom nyan? Watée merdeka payah bayeue likot. Padub thon masa jih budak ditakhir qadha, watée ka merdeka keu kana harta, payah bayeue ata likot. Peue ata watée merdeka mantong? Ka peureulée. Nyoe ho kalon lom. Fa innal ibrah biwaqtil ada la biwaqtil wujub. Karena geuiktibar teuntang wajéb fidyah watée bayeue, kon watée wajéb. Berarti watée wajéb ulôn jih lamiet, hana harta. Oh, watée ka merdeka, itakhé qadha wajéb, kon qadha likot nyan. Ureuëng lamiet watée ka merdeka lagée ureuëng merdeka asli teuntang wajéb fidyah. Dan jikalau hana tersisa watée antaranya Ramadhan dilikot dan antara Ramadhan ukeue, barang nyang ipeulét ia barang akan qadha seluruh nyang luput. Lazim akannya oleh fidyah segera daripada barang nyang hana ipeulét ia barang akannya qadha. Tinggai puasa 10 uroe, nyang na jameun untuk geuqadha, nyan lam keuadaan sanggob 5 uroe. 5 uroe han sanggob, ka keuh nyang 5 uroe teuk nyan keunong fidyah di samping qadha. Fidyah halan. Fidyah bayeue tu, bayeue thon nyan laju. Qadha, oh, abéh Ramadhan ukeue, keureuna jeuet taqadha puasa likot lam Ramadhan ukeue. Dan sidroe ureuëng ka maté di atasnya puasa Ramadhan, na tinggai puasa Ramadhan, atau nazar kaui gohlom geupeuglah, atau kafarah sebelum imkan peubuet, yoh udeb gobnyan hana mungken geukeureujakan puasa Ramadhan nyang tinggai, puasa kaui, puasa kafarah, dengan bahwa berkekalan sakitnya yang tidak diharapkan sembuhnya, atau berkekalan merantaunya yang mubah hingga matinya, maka tidak menempel bagi yang fait dengan fidyah dan tidak dengan qadha, dan tidak dosa atasnya karena tidak taksir. Nyan pri tek tok. Tapi beulagée nyan gahé, hana sempat peubuet sampai maté. Nyan qadha hana payah, fidyah hana payah dan hana dosa. Nyang salah tulisan inoe, bil iftar nyang beutôi, nyoe qaf. Maka jika meutakdi ia seseorang dengan buka, tinggai puasa Ramadan mutaaddi, hana uzur. Kemudian meninggal ia sebelum tamakun, gohlom na kesempatan qadha, ka meninggai. Wa ba'dahu, dan sesudahnya tamakun, ataupun berbuka ia dengan uzur dan meninggal ia sesudah tamakun. Ureuëng hana lé ka maté, ban dua boh surah, at'ama anhu waliyuhu min tarikatihi likulli yaumin Fatahu nyan bèk fa innahu muddun. Lé that salah titik kita nyoe, tulisan na salah. Fa innahu ngon fatahu ka hana salah tulisan. Titik lagèe salah. Memberi makan gantinya si mati oleh walinya dari harta peninggalannya si mati bagi tiep-tiep siuroe nyang hana rumpok puasa ia akannya tiep-tiep siuroe akan 1 mud makanan dari kebiasaan makanan pokok lam negerinya. Dua droe ureueng nyan. Nyang pertama, buka puasa mutaaddi. Boh na tamakun, boh hana tamakun, ka maté. Nyan lé wali bak harta droe geucok, bèk ilèe geupeurae. Geubayeue mud untuk ureueng miskin tiep siuroe saboh mud. Nyang keudua, geubuka na uzur, meuranto, sakét, meuninggal walaupun ka lheueh tamakun. Saban cit lagèe bunoe, meunyoe na ikeubah harta, dari harta nyang geucok lé wali untuk siuroe tinggai puasa saboh mud. Nyang geupasoe lam mud, makanan pokok nyang lé ureueng pajoh lam gampông nyan. Maka jika tidak ada baginya harta peninggalan, maté hana geukeubah sapeue, tidak wajib akan wali beri makanan dan tidak wajib puasa. Ka keuh pre juga deh. Tetapi disunatkan bagi wali demikian, beri makanan ataupun puasa. Wali meunyoe geutem, maka gobnyan geuboh mud, adakala geuqadha puasa. Nyan nyang paih li khabarin. Ya. Nyang meunan hana kheun bal yusannu lahu dzalikal khabar. Li khabarin, pakon jeuet geukeureujakan lé wali, man mata, sidroe ureueng ka meuninggai, atasnya itu puasa, berpuasa gantinya oleh walinya. Dalam hadis, puasa mantong, bri makanan hana mungkin dikiaskan. Dan boleh bagi kerabatnya, nyoe kon wali, syedara laén, bahwa puasa ganti ureueng maté walau tanpa izinnya. Pat lakèe izin lom ka maté. Peue izinnya wali? Tan keudeh bak wali. Meunyoe ureueng maté, hana payah peugah lah, peugah lé peue izin lom maté. Wa illam yakun asiyan, walaupun tidak ada ureueng nyang tinggai puasa nyan maksiat. Nyang meunan. Wala warisan, wala wali mal. Walaupun tidak ada ianya seseorang itu maksiat, tinggai dengan na uzur. Hana meukeunong sagai. Pun na salah lom. Dak deh wa in kana asiyan. Jeuet geuqadha lé karabat walaupun ureueng tinggai puasa nyan maksiat. Wala warisan, dan ureueng qadha nyan kon waréh, jeuet cit karabat kon waréh. Karena meunyoe karabat saudara, meunyoe waréh na hak meurumpok pusaka. Wala wali mal, dan kon wali mal, karena wali mal hakim, wali nikah, karabat nyang paling dekat, wali khusus. Wali mal, wali am. Tanyoe biasa hana geuuroe lé hakim harta aneuk yatim. Bak mai, nyan salah. Kecuali oleh hakim geulimpahkan wewenang kepada mak, nyan baru beutôi. Jadi, le that buet tanyoe salah. Pakon? Karena hana geubeuet ureueng awai. Ka keuh meueu-eu laju. Amé geulantik lé Teungku Imum Gampông, ka meulantik pih geutunyok-tunyok ju inan. Nyang teuga-teuga seumukat geu-eu, nyang teuga geumulam, nyang sapat jakeuet. Dan boleh demikian bagi ajnabi dengan izin karib, kon karabat, kon wali, qadha puasa ureuëng maté, jeuet, tapi izin karabat. Dan disyaratkan bermula syarat tiep-tiep ureuëng bri izin dan nyang diizinkan beutrok umu, tidak disyaratkan merdeka. Karena budak termasuk ahli fardu puasa, nyang hanjeuet fidyah, hana harta jih meunyoe puasa ahli. Dan meumadalah puasa 30 uroe dengan izin pada uroe nyang satu. Lakée idin puasa lé ajnabi bak karabat, sigoe lakée idin untuk 30 uroe ka jeuet, kon tiep-tiep uroe payah jak seutôt karabat. Idin lôn puasa keu syedara droe. Hana. Sigoe idin jeuet puasa 30 uroe. Maksud 30 uroe nyan jeuet tapeugét bacut sibuleuen, karena puasa hana meusti 30 uroe, keucuali ureuëng nyang teulat puasa uroe. Nyan karena ka deuh uleuen, karena peue nan, keuputusan hakim, nah. Adapun ureuëng nyang hana sangkot paut deungon manyét ajnabi, nyang hana geuidin bagi ajnabi oleh karabat dan hana idin manyét, teuteugah puasanya. Nyang keuh, nyoe gob sigob, hana idin karabat, hana idin manyét, yo udeb, hanjeuet. Pakon? Karena puasa hana idin dari ajnabi tidak datang dengannya oleh nas daripada imam, wala huwa fi makna, dan hana datang sesuatu yang bak makna nas. Nyan meunyoe puasa. Dan sidroe ureuëng maté di atasnya seumayang. Ureuëng maté na tinggai seumayang, nyang ka tabeuet bunoe, ureuëng maté na tinggai ataupun iktikaf. Nyang teuntée kon ata sunat, nyan hana payah tuléh lé nyan, wa alaihi sabab. Seumayang wajéb, iktikaf pun wajéb. Tidak boleh orang lain mengerjakan gantinya ureuëng maté. Hanjeuet geutanyoe laén jak seumayang keu gobnyan nyang ka maté, nyang na tinggai seumayang peureulée. Meunan cit iktikaf ka oi, hana geuteumeung iktikaf ka maté, hanjeuet geutanyoe laén. Wala fidyata, dan hanjeuet boh fidyah. Li adami wurudiha, karena hana warid fidyah. Lakin yusannu, peue nan tadong. Tapi disunatkan nak glah ureuëng nyang ka maté, kama afadahu, peue baréh roh? Hana tercover baréh. Syibri amlasi. Naam, syibri milsi. Alif, ho tameh? Syibri. Alif maksurah. That he dia. Syibri milsi. Nyan nan sibran balek laju. Tinggai sijingkai dia takut. Tetapi jikalau meukaôi ia seseorang bahwa iktikaf hal keadaan berpuasa. Puasa nyan geukait wasaf iktikaf, kon iktikaf tok, bunoe iktikaf tok. Jaza an ya'takifa an waliyuhu saiman. Jeuet geuiktikaf geulantoe ureuëng maté lé wali hal keadaan berpuasa. Maka jika tidak dikerjakan, wali pih beu, tinggailah iktikaf dalam zimmah bait, nyan hék teuh. Kecuali zimmah bait nyan kamar bak rumoh. Manyét nyan beutôi. En teumeung lagée nyan. Oh, salah ibarat, en teumeung. Nyoe kan teumeung jeuet mutalaah kitab, han piôh. Bait meutuléh. Zimmah bait, teumeung surah. Ha? Kama lam rumoh. Hana meusangkot. Manyét. Ho ka. Ka geutinggai mutang manyét. Tupo hak, hak Allah Ta'ala. Dan misalnya iktikaf dua rakaat tawaf. Meukaôi cit. Nyang hana meukaôi kan hana wajéb. Maka boleh bahwa dikerja dua rakaat oleh wali geulantoe manyét, karena geupeuikot bagi haji daripadanya dua rakaat, bagi haji daripadanya manyét. Nyan surah qasdan ngon taba'an hinan. Haji kan jigeupeubeuet lé ureuëng laén watée ka maté sidroe-droe ureuëng. Nah, dua rakaat tawaf meusangkot deungon tawaf. Tawaf meusangkot deungon haji. Haji jeuet geugantoe lé ureuëng laén watée ka maté sidroe-droe ureuëng nyang wajéb haji. Nyang na meusangkot paut ngon haji pun jeuet gantoe, teumasok salat dua rakaat tawaf. Berarti kon ata wajéb, ya. Subra Milsi. Gata itu. Subra Milsi. Ingat ya, boh bari. Subra Milsi nyan baru cocok alif maksurah. Ya kan? Alif maksurah kan dua macam geutuléh. Tungkat ada kala iték meulangoe. Awak Pidie meulangoe. Kamoe Aceh Utara meulangoe. Wa fi qaulin, wa fi kullin, dan pada tiap-tiap dari seumayang manyét nyang tinggai, ureuëng ka maté, dan iktikaf, qaulun kasaumi. Na peundapat lagée puasa jeuet boh fidyah. Nyang keuhinan. Na ureuëng tanyong masalah méuh, na lôn tu'oh jaweueb nyan mazhab Hanafi lé. Méuh bék hék that. Nyoe méuh kan phui, peusapat laju méuh pih mutang lé. Malam nyan soe-soe nyang na méuh geucok laju bak ureuëng inong, geuploh boh lam pluek ubé noe, tulak laju. Seurah ureuëng maté tu pulang lom kan peungeut nyan. Peungeut Allah Taala. Ka keujeuet lé. Maka pada satu pendapat yang ateueh pendapat nyan kebanyakan daripada ashab Syafi'i, bahwa sungguh wali geubri makan ia wali untuk tiep-tiep saboh seumayang manyét akan satu mud. Jadi sama ukuran ngon puasa. Puasa siuroe saboh mud, fidyah seumayang lagée nyan cit. Jadi nyang beutôi kon kafarah. Rata ureuëng kafarah itu. Nyang tatulak-tulak nyan kafarah, fidyah nyang beutôi. Karena geukias kepada fidyah puasa. Meunyoe na roh droe teungoh protes nyan. Pat kafarah seumayang teungku pulang pilék teungku hanjeuet. Kon kafarah, fidyah. Dan geupiléh lé saboh jamaah ulama muhakkik mutaakhirin bahwa seumayang dikerjakan geulantoe manyét nyang ka guruk lom. Bunoe phon sapeue hanjeuet. Ha? Kanya bunoe lam yuf'al anhu wala fidyata. Guruk, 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 ka jeuet lampu laju. Nyang keumeunan, ikhtilafu ummati rahmatun. Bahwa sungguh seumayang dikerjakan geulantoe manyét, nyoe kon fidyah, qada. Ausa biha au la, meuwasiat ya seseorang sebelum mati bék manyét. Jeuet cit manyét iktibar ulikot makanan, iktibar makanan atau tidak meuwasiat. Geuhikayah pendapat nyan oleh Ubadi, geunakal dari Syafi'i. Dan geuhikayah laén oleh laénnya Ubadi lom dari Ishaq dan Atha. Bahkan geunakal oleh Ibnu Burhan dari kaul kadim, sesungguhnya pekerjaan wajib. Ya. Bunoe? Bunoe peue? Boleh, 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 boleh. Nyoe ka wajib, ka iék lom. Brat that guru nyoe ka wajib. jika meninggal oleh mayit akan harta peninggal, an yusalliya anhu. Peue wajéb ateueh wali meunyoe na ikeubah pusaka, seumayang wali lantoe nyan mayit saban deungon puasa. Ka jeuet mandum laju. Bahkan ka trok tingkat wajéb. Belom habéh. Geupiléh peundapat nyan oleh Ibnu Abi Asrun, Ibnu Daqiqil Aid. Nyang gura nyan. Daqiqil Aid tupung uroe raya. Was-Subki, piléh lom peundapat nyan oleh Subki, sehingga dikatakan orang, na geupeugah Subki geuseumayang geulantoe keurabatnya sesudah meninggalnya kerabat. Jadi Subki kon peundapat mantong geububuel lom keudroe. Ka leubeh kuat lom. Bahkan, na abéh-abéh kheun Muhibbut Tabari, Putibri bari. Peue-peue nyang galak aju. Lam Syarah Tanbih, nyan, atra lôn peugah baroe. Meunyoe baroe ragu, uroe nyoe hana ragu lé. Sampai bagi mayit seluruh ibadat yang dikerjakan orang gantinya mayit, wajib ataupun mandub. Oh, laén nyoe. Keu ibadat geutanyoe. Tapeubuet atas nama ureuëng nyang ka maté, boh ibadat wajéb, boh ibadat sunat. Tabari, dari Tabaristan. Nyoe kana bari. Dhabit Tabari, nyang nan-nan Muhibbut Tibri geutanyoe. Sibran Mulati geutanyoe. Subra Milsi. Allah. Nyan singoh ka tuwoe. Karena ka biasa Sibran Mulasi. Dan berkata Ibnu Hajar, karena geunakal daripada Syarah Mukhtar, mazhab Ahlu Sunnah, ya, tabaru, bahwa bagi seseorang manusia bahwa menjadi ia pahala amalannya, ya, ata droe watèe seumayangnya bagi mayit dan sampai ia akan nyang mayit. Ya, ka yakin kan? Ka meutuléh, cuma kon ayat dan hadis. Di ureuëng nyan pih meutalo-talo na-eu iék bunoe, meunyoe ka iék bak Syafi'i nyan han jeuet han beuna ayat dan hadis, karena teumpat meu'en ureuëng nyan hinan. Cuma hana tuléh mandum. Dan di sisi Said Hanafiyah, pangulée-pangulée mazhab Hanafi, sesungguhnya pekerjaan jikalau meninggal seseorang atasnya seumayang dan mewasiat ia dengan kafarah garinya seumayang. Oh, ka paloe. Bunoe ka tapakar lheueh nyoe ka geutuléh hana jadeh lé meunan. Jadi jeuet bandua, jeuet kafarah, jeuet geuwasiet geuyue boh kafarah seumayang gobnyan nyang tinggai. Yu'ta likulli salatin nisfu sa', diberikan bagi tiap-tiap satu seumayang setengah sa' daripada bur saban dengan fitrah. Nyoe mazhab Hanafi beuh. Setengah sa'. Payah sa' bak gobnyan nyan. Si nisfu sa' dengan sa' inda Syafi'iyah. Murah. Siteungoh. Hai, sa' Syafi'iyah kan dua aré. Nisfu sa' siaré. Meunyoe tataklid mazhab Hanafi kan niet lom. Mazhab Hanafi 1 sa' 3,8 kilo. Ka beutôi. Rot kilo geuhon. Nyang pat, fahiya nisfu sa' indahum. Fitrah, ka gura lom. Meunyoe fitrah bak mazhab Hanafi siteungoh sa', tapi sa' nyang geupakèk bak Syafi'i. Fitrah. Meunyoe hinoe, nisfu sa' min burrin kal fitrati. Saban cit na. Saboh seumayang siteungoh sa'. Wa kadza hukmul witri, dan demikian hukum witir. Karena beda mazhab, beda hukum nyoe. Mazhab Hanafi wajib witir. Mazhab Syafi'i sunat. Wassaumu, dan lagèe nyan puasa, siteungoh sa' cit bak mazhab Hanafi. Wa yu'ta min sulusi malihi, dan diberikan untuk fitrah, untuk puno kafarat, Seumayang boh witir, boh seumayang peureulée nyang tinggai dari sulus mal. Nyang 2/3 hana jiganggu dari 1/3 harta geucok. Meunyoe mazhab geutanyoe ka hana geupeugah bak harta peuninggalan, ada habéh mandum pih jeuet. Berarti waréh hieng bak reudôk. Sana reudôk ya hieng aju keunan. Nyan surah tulak-tulak. Biar na empat nah. Ipeukée geutanyoe lé Muhammadiyah. Dan jikalau tidak meninggal ia seseorang akan harta, niscaya geumeuutang lé waréh, siteungoh sa' misalnya, dan geujok ia lé waréh akan siteungoh sa' bagi seorang fakir, kemudian geudafa ia, geudafa oleh, geudafa akan siteungoh sa' lé fakir keu waréh lom, geuduek dua geumeutulak-tulak sampai teureubit fajar. Summa wa summa, kemudian seterusnya lom tulak-tulak, tulak-tulak sehingga sempurna seumayang nyang tinggai di ateueh ureuëng maté. Bah kira ilée. Dan boleh nyan ata tamita bunoe mas. Di sisi mereka itu Hanafiyah bahwa dihargakan mot sa', dihargakan sa' dengan dirham dan dananir, ditasarufkan dirham dan dananir bagi fukara. Hanafi tulak-tulak meuh pirak, tapi takira siteungoh sa' padum. Óh lheueh nyan padum reutôh boh seumayang kali aju. Ha, meunyoe han sép, lagée bunoe aju. Mita sineuk mantong dirham atau dinar, tulak-tulak aju sampai beungoh nyan. Warta ureuëng sagai. Hana payah bri bu, jeuet ie mantong. Toh angén. Sidroe ureuëng, yôh sakét geuboh fidyah aju, bék hék waréh. Dan kalau membayar fidyah seseorang untuk ganti sembahyangnya dalam kondisi sakitnya, tidak sah. Nyang na puasa, puasa sakét nyang hana mungken puléh, kon hana geukhitab lé ngon puasa, geukhitab deungon seumayang hana cara. Karena idéh seumayang teutap wajéb, han ék dong duek, han ék duek, trok bak tingkat han ék sapeue. Ingat mantong rukon seumayang dalam até. Hana cara. Ka habéh nyan. Keumbali lom keupada malah masalah puasa. Nyan neutanda beugét nyan neuulang lom. Beujeuet neupeugah di luar keupala. Di luar keupala ka hana muphom lé. Nyan basa jameun. Watée tajak sikula meunan geupeugah lé guru ka lagée nyan. Dan disunatkan makan sahur, tasahur. Sunat-sunat puasa 10 boh. Yang pertama disebutkan dengan katanya sunnah tasahurun. Disunatkan, peue taboh makna? Bersahur peue makan sahur? Bersahur. Bahasa Indonesia bagah-bagah bacut. Bersahur. Nak roh makan dan minum. Karena hana mesti makanan jih. Ié pih jeuet. Nyoe karena pendapat nak teurasa deuk geutanyoe watée akhé uroe, geuyue pajoh sawo poh 2 untuk menghasilkan sunat takhir sahur, jieb ie mantong watée karab imsak. Karena meunyoe dari poh 2 sampai buka puasa padub blaih jeuem, nyan ka tuwoe lom nan. Puasa roh lam tuboh tanyoe. Sel. Ya. Sel watée ka deuk ipajoh lah sel-sel jahat. Efek terbebas dari kanker. Tahe hana muphom. Meunyoe awai tapajoh saho poh 2, seb masa keu tabuka puasa, untuk deuk sel nyang baik. Ban ka deuk si sel nyang baik, dipajoh sel jahat. Sel jahat mengefekkan kanker. Meunyoe lagée sawo tatakhé, han sép watée. Droe sabe sel baik, hana ipajoh sel jahat. Nam kheun droe. Geuh, karena ureuëng praktek. Nah, itu terserah, hana wajéb. Ka keuh sahur mantong. Hana dawa, ta hana jeuet sabab. Keudali keu Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Tasahharu, bersahur olehmu. Fa inna fis sahuri barakah," karena pada bersahur, pada sahur itu barakah. Ka deuh beureukat. Kon beureukat kon meutamah keuwajikan. Hana hék tapuasa singoh. Nyoe hana hék bacut. Dan haseulah sahur di ateueh sesuatu nyang kon makan barang gapu mantong, walau sedikit, walau satu teguk air. Dan masuk waktu sahur nisful lail, teungoh malam. Nyan teungoh malam bak poh 12 sabe beh. Neukalon ilée, ilop mata uroe poh 2. Nyan neutamah teuk, karena 6 jeuem baru itamong teungoh malam. Karena peungalaman lôn bak saboh thon lôn jak u haji, malam 9 jeuem. Malam ideh 9 jeuem watée nyan, berarti diberangkatkan dari Muzdalifah kan poh 12.15. Ureuëng geutanyoe hana muphom trok keunan. Karu lé watée geuwoe keunoe. Nyoe hana keumah geutanyoe. Hana teurimong mabit di Muzdalifah, pakon poh 11 ka icok teuh. Padahai óh takira 9 jeuem malam kan 4 jeuem siteungoh. Lewat 4 jeuem siteungoh ka lewat teungoh malam. Dari lôb mata uroe bah nampak lom. Dari lôb mata uroe 4 jeuem siteungoh lewat bacut siminét lewat ka jeuem. Ha, hék tatimang ureuëng tanyoe. Ho nyang geujak, watée lagée gampông tapi. Baru lewat teungoh malam, poh 12 lewat 5. Hék, ka lagée nyan kiban peugah. Ho ka. Wal afdalu, ya na? Yang lebih baik takhir sahur selama tidak termasuk dalam raguan, keraguan. Bék sampai karaguan arai teubiet farja ngon gohlom, nyang kon saleh lé, nyang ka bangai. Bék itamong dalam ragu antara iteubiet fajar ngon gohlom. Karena hadis riwayat Bukhari kon, karena hadis dalam dua buah kitab, Sahih Bukhari dan Sahih Muslim. Jameun na trok keunan sura, karena hadis dua nyang sahih. Hana soe tanyong pih, toh-toh dua nyang sahih. Padahai kitab hana trok geuntat keunan di teungku. Tapi karena hana tadebat, hana tapeukaru, seunang até geucit adak salah. Dan tanyoe murit pih seunang até tateurimong, walaupun jinoe barô muphom. Karena hadis dua nyang sahih. Hana soe tanyong, geupeugah pih hana. Nyoe kan lôn peugah, dua nyang sahih nyan dua boh kitab, Sahih Bukhari dan Sahih Muslim. Jadi alangkah baik watée taboh makna, karena hadis dalam dua kitab yang sahih. La tazalu ummati bi khair ma ajjalul fitra wa akharus sahura. Senantiasalah umat lôn dalam kebaikan selama menyegera mereka itu berbuka dan mentakhir mereka itu akan sahur. Nyan watée tasura kan kureueng siminét, weh. Karena ka salah sura. Di gampông lôn lom. Poh padub buka uroe nyoe, geutanyong lé Teungku Imum Syik. Poh 6.15. Iya, siat. Nyoe poh padub ka? Poh 6.14. Bismillahirrahmanirrahim. Sunat segera. Jadi kureueng siminét. Salah. Put pakiban cit surah sunat segera berbuka, begitu lôb mata uroe buka puasa ilée bék seumayang. Nyoe ureuëng jak seumayang ilée dudoe geubuka puasa, salah kon saleh. Buka puasa kon pajoh le, asai ka teuhah. Jeuet ié bacut, teukeupie ju seumayang laju. Keempat, takhir sahur bék sampai trok watée ragu antara teurbit fajar ngon gohlom. Nyan ka putôh. Sidroe hom, na putôh sura. Untuk peubuet aneuk miet beulagée nyan sura. Ilôn keudroe lagée nyan lôn jok. Nyan kana sura wasani. Meunyoe sahur kana bunoe malam yaka fi syakin. Kan kana? Kana? Hai. Nyan hana rab até. Hana putôh sura. Hék lôn buet-buet. Untuk sahur, sunat takhir bék jatuh dalam keraguan tentang terbit fajar ngon gohlom. Untuk segera berbuka jinoe tabaca. Dan yang kedua, disunatkan segera berbuka sesudah pasti terbenam matahari dan sebelum sembahyang. Nyan keuh makna. Berarti meunyoe sidroe ureuëng óh ban ilop mata uroe geuseumayang ilée, sah puasa, sah seumayang, teuma geutinggaikan sunat segera berbuka. Berarti jeuet teuk surah meunyoe geura berbuka, begitu ka yakin jilop mata uroe, buka puasa ilée dudoe baru seumayang. Kon peutroe, nyoe peutroe droe ka teulat seumayang. Maka meujan-jan bak khauri kana bukbeur nyang gadôh. Gadôh. Hai pajoh bu aju. Nyoe tapeusilaih droe teuh, tateuliwang ka soh masa teuh nyang tu anak. Kan tatakat aju peue-peue nyang na ilée kan. Dan, oh ka. Wa sunna dzalika walau marran bitariq. Disunatkan menyegera berbuka walaupun sedang lalu di jalan. Bak jalan. Karena untuk buka puasa hana mesti menghadap kiblat. Hana mesti tôp aurat. Teungoh-teungoh tatôp ék jih. Ha? Tadi baju ia kulah lucu. Untuk menghasilkan takjil fitri. Dan hana gadôh kharisma seseorang dengan berbuka sedang berjalan. Kan pajoh bu le kan. Tajép ie saboh tegok teungoh tajak. Jeuet hasil sunat. Katalabil akli yauma Idil Fitri qabla shalah. Geubandingkan lagée geuyue lantak eumpeuen uroe raya fitrah sigohlom seumayang. Karena sibuleuen nyang ka likot watée nyoe puasa, tapi uroe raya bék peusaléh droe jak seumayang uroe raya lé khop-khop peue nyang na lé rumoh. Walau marran nyang kan meukarat tajak u meuseujid ka teulat jaga, sira jak pajoh eumpeuen ilée, bék theun teuk tajak seumayang laju. Di saban nyan, meunyoe geura berbuka jeuet sira jak bak jalan, pajoh makanan bacut yoh gohlom seumayang uroe raya pih beuet jeuet bak jalan. Dan bermula pendapat yang kuat, tidak hasil sunat takjil dengan jimak, karena ma pada jimak dari peulaéh kekuatan. Ka han ék seumayang tarawih lé, dek. Dan disunatkan bahwa adalah berbuka itu dengan kurma. Maka air nyan nomor 2. Nomor 1 kurma, nomor 2 air. Karena na hadis nyang geutashéh akan hadis oleh Tirmidzi dan Ibnu Hibban. Apabila adalah salah seorang kamu itu sedang berpuasa, maka hendak berbuka ia dengan kurma. Bék ateueh. Hana tacok-cok saléh alat tamar, tapeuduek kurma yue punggong, tajép ie. Maka dia kata, maka, bék neupike hana hai. Maka jika tidak memberdapat ia akan kurma, maka ateueh ie, ka hanyot teuh. Fa innahu tahur, karena ie itu suci menyucikan. Dan tertib ngon buka puasa tentang kelebihan itu, bahwa ada ianya berbuka di ateueh rutab, rutab kurma hidup. Kurma segar. Óh lheueh nyan baru nyang kering, nomor 2. Maka jika tidak memperdapat ia akan kurma yang kering, maka atas air, dengan air. Karena air itu suci, menyucikan. Peue ka mula ulang nyan peue? Alah nyoe hai. Hama, lumboi 3, ie. Lumboi 4, manisan, kon halwa. Asai nyang mamèh. Maka baru halwa, nyan nyang halwa. Halwa tupông ka geuweuet-weuet, geuboh susu, geuboh saka u dalam. Nyang bunoe berarti saka tamuek aju. Karena barang yang warid bahwa sungguh Nabi sallallahu alaihi wasallam ada ya Nabi itu berbuka ya Nabi sebelum bahwa sembahyang Isya ateueh kurma segar. Maka tidak ada kurma segar di ateueh kurma kering. Maka jika tidak ada kurma kering, meneguk ia akan beberapa teguk daripada air. Dan bermula kehendaki ini hadis bahwa sungguh yang sunnah itu peulhèe-lhèe barang yang dibuka ia seseorang di ateuehnya barang. Peue jamak? Kiban geutuléh bunoe, nyoe jamak? Tamarin jinéh. Jinéh, eh? Ma'in jinéh, tamarin jinéh, pulom, halwa. Nyoe jinéh kon sineuk, sikureueng-kureueng jih lhèe neuk. Rutab dan kon rutab, lhèe neuk sapeue. Bèk, lhèe neuk sapeue ka nam. Ha? Sipeue-peue mantong, lhèe-lhèe neuk. Dan didahulukan akan madu peue air madu. Bahasa Indonesia jipat bacut. Madu mantong. Nyoe ureueng poligami? Oh, nadi. Beres. Yang penting bahasa, ya, peuteupat bahasa. Surah ka beutôi. Dahulukan akan madu di ateueh laban. Teukeudi dua peue na, teuh cocok madu ilèe. Takhir laban. Pakon? Karena mereka itu fuqaha geutinjau bagi manis pada ini tempat sesudah hana tamar dan ie. Phon kon rutab, lheueh nyan kurma kering, lheueh nyan ie. Geutinjau keupada mamèh, pakon geupawai rutab ngon tamar droe ie. Karena mamèh bak tamar. Meunyoe meusapat madu dan susu, susu nyoe kon susu manis. Susu lam mom kaméng, susu lam mom unta, susu lam mom ureueng na rôh. Pakon? Hanjeuet mah. Jeuet, nyang keuh meunyoe ureueng inong na susu, bèk neujak bloe laén. Tapi meupaké ngon aneuk nanti. Bai eu aneuk ka yah keuneuk tampa aju. Mimma warada, geutakdimkan, peue nan bunoe, tamar dengan ie daripada barang yang warid, tafa'ulan bil halawah. Sempena dengan mamèh, dengan tapajoh kurma watèe tabuka puasa, mudah-mudahan akhlak geutanyoe pun bu mamèh keudeh sempena jih. Kon mamèh ureueng, nyoe ureueng itam ho mamèh teuma. Na lagu na, hitam manis, putih manis hana kan? Gop nan, hitam manis. Au li naf'il basar. Atau alasan kedua, geutakdimkan nyang madu, manfaat mata. Nyoe tajib madu, han bagah kabur mata. Nyang keulhèe, doa nyang na warid. Lheueh berbuka bèk awai. Doa geutanyoe hana kutupat ilôn. Doa geutanyoe hana kutupat ilôn. Hana roh lôn. Mungken tai puwoe itarim pat. Ha, ka keuh keudeh kilat ilôn kon. Nyampa, bèk meudaleh keu lôn nyampa. Doa maksur nyang na warid daripada Nabi aqba fitrihi, sesudah berbuka. Na saboh teuk nyang hana lôn tupat ilôn, takbir uroe raya nyang ka lagèe meutuléh lam kitab, hana? Na peue hana? Ha? Hai takbir uroe raya nyang kon ata lam kitab, hana? Ditamah-tamah lôn, ha? Ya, hana kutupat ilôn dia. Hana roh lôn, ha? Nyang na-na mantong. Nyang dua boh ingat. Baca, bèk hana baca lé, bagaih ureueng yue tu. Baca, baca laju. Nyang penting surah tabeuet nyan kon maksur. Ata geupeuna-peuna lé ulama, tapi geucit, tapi hana geuyue. akbar. Meu-Allahumma laka sumtu mantong na beda pendapat. Ya, pat lé nubui tanyong. Ya. Pak, na ureuëng baca doa ilée, gohlom geuab sapeue, "Allahumma laka sumtu," kan sulet. "Laka sumtu," karena droen Allah ka lheueh lôn puasa padahai. Gohlom barô lheueh puasa kan lheueh buka. Meunyoe nyoe. Dan dianya doa lheueh buka nyang maksur, "Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu wa bika amantu," nyang meutuka sang. Biasa tanyoe awai wa bika. Asai na ka jeuet. Nyan kitab nyang beutôi ureuëng nyan kadang nyoe salah. Nah, oh, saban, anggok-anggok ju. "Wa alaika tawakkaltu." Nyoe nyang hana sang, eh? Hana nyan. Tapi kana jinoe jeuet cit na. "Dhahabadh dhama'u wabtallatil uruqu wa sabatal ajru insyaallahu ta'ala. Ya wasi'al fadli ighfirli. Alhamdulillahilladzi hadani fasumtu wa razaqani faaftartu." Makna hana payah boleh kan? Ka hana kalimat nyang jareueng meurumpok, mandum ka lheueh meurumpok. Nyang keupeuet, manoe daripada hadas rayeuk dari janabah, haid, nifas sebelum fajar. Dalam suasana puasa, meunyoe na peureulée manoe-manoe nyan nyang hadas rayeuk, yoh gohlom teurbit fajar, nak seulamat daripada sesuatu yang membatalkan, karena payah peurata ie lam punyueng, lam babah, nanti lam idong. Liyu'addiyal ibadah ala taharah. Nak teutunai ibadat ateueh suci, berarti begitu teurbit fajar geutanyoe ka suci. Walil khasyati min wusulil ma' ila batinil uzun wad dubur wa ghairi ma. Dan karena takut sampai air ke batin telinga, batin dubur dan lain keduanya. Dan sepatutnya bahwa mandi ia seseorang akan Dan sepatutnya bahwa dirha ia seorang akan ini tempat, punyueng, leubo, pat-pat nyang na ruhueng, yoh gohlom fajar dengan niet rafa' janabah, jika tidak siap bagi seseorang oleh mandi yang sempurna. Meunyoe tamanoe, ita teuh leubeh that. Ya, tempat nyang bahaya nyan darah mantong beuna taniet, ma hana kira keu rafa' janabah. Ha, lam punyueng, pat lom, pusat, leubo, ha, taéh ju lom. Enteuk tamanoe teuk, jeuet hana keunong ie bak teumpat nyan meunyoe ka lheueh taniet. Nyang keulimong, meunahan lidah daripada barang nyang hana peunteng, leubeh-leubeh tieb-tieb nyang diharamkan, lagée meukulét, meuupat, karena tiap-tiap itu menghapus bagi pahala. Sunat. Sunat nyang keulimong dalam geutanyoe berpuasa, lidah tajaga. Bék na nyang hareuem, karena menghapuskan pahala. Makruh jih na. Ilée siat. Kan? Kulla muharram. Nyan nyang menghapuskan pahala. Taba ilée siat, kadang na ukeue tu. Oh, ma la yu'na. Ya. Yang keenam, sunat dalam puasa, menahan nafsu daripada keinginan yang mubah, yang tidak membatalkan ia akan puasa. Pane buet mubah, tapi geukira peuturot nafsu dan han bateue puasa, tawasuk ta'am, makanan sedap-sedap, ha? Le masakan, menu, menu, menu. Peule manu. Peule menu watée berbuka, trok nam macam, syarab, minuman pih na 16 glah. Taladzud binahwi masmu', ya, baru ata bunoe. Meulazat dengan umpama yang didengarkan, nyanyian. Nyanyian nyang hana musik. Meunyoe nyang na musik nyan ka itamong dalam haram. Nyan mubsar, taladzud dengan yang dipandang, yang hana hareuem. malmus, taladzud dengan yang dicium, yang hana hareuem, dan masmum, sesuatu yang diciumkan, lagée cium bau-bauan. Tilik kepada bauan dan pakainya, nyoe lumsu, sentuh. Jadi, minyeuk wangi dalam keadaan puasa dipagari mantong. Kecuali malam jeuet na. Malam. Nyan politik lom. Taboh beuleu malam, tamanoe baju malam. Ka tinggai bée keu uroe. Li'anna fihi tarafuh, karena pada taladzud dengan masmu' hingga akhé bersenang-senang tidak cocok dengan hikmah puasa. Yang ketujuh, disebutkan dengan kata musannif, bi Ramadan iksaru sadaqatin. Oh, bi Ramadan. Wa bi Ramadan. Nyoe matan keenam, ketujuh. Sabit dengan Ramadan. Itu peule sedekah ka keujeuet ju. Punya. Wa ju. Peumurah peue wujud? Pane wujud nyan? Wa ju. Iksaru sadaqatin wa judin. Ya kan? Beutôi ya. Peumurah. Wa ziyadah tawassu' alal iyal. Dan meutamah menu bacut untuk keluarga. Meunyoe barokon, 'oh tajak u pasai eungkôt, tok eungkôt tabloe. Nyoe bloe lam udeueng-udeueng sigoe. Barokon eungkôt nyang ka patah ulée tabloe. Kali nyoe bloe lam geureupoh sigoe, peulop manoe-manoe dalam. Ihsan ila dzawil arham, berbuat baik kepada yang kon karabat, saudara tapi kon karabat, saudara rot mak teuh, dan jiran, ureuëng lingka. Dan dari karena itu, geuyue atra likot that nyoe, peuleueh seudeukah, le menu keu keluarga, ihsan kepada zawil arham dan jiran, disunatkan bahwa dipeubuka ia seseorang akan mereka itu. Bukber. Bukber bersama zawil arham dan jiran. Bi ai yu'syiyahum, dengan bahwa memberi makan malam ia seseorang akan mereka itu. Bék ie tajok saboh glah. Ie aqua lom saboh glah aqua. Ai jeuet cit nyan tawassu' ureuëng kriet. Nyoe ya'syi, ya'syi kan beri makan malam, asya. Maka jika lemah ia seseorang daripada beri makan malam mereka itu, memberi buka mereka itu dengan satu teguk air, satu biji kurma atau lainnya, jeuet cit. Nyan bagian kriet ilée phon, ada kala kon kriet, hana laén. Cok kurma 1 kilo, dong bak jalan, jok keuneuk sapo. Ureuëng jak ngon Honda, jak tangieng. Jinoe kon kamoe meunan ka? Takjil lagi keunan. Takjil. Bagi. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man fattara shaiman falahu mislu ajrihi wa la yanqusu min ajri shaim syai'un." Barang siapa memberi bukaan, nah, betul. Karena na sidroe teungku masa na Brimob. Watée nyan na pernah jitimbak lé Brimob ureuëng jak bloe alat ngon buka puasa. Geukheun, masa seorang muslim di saat dia membeli pembukaan ditembak. Na beutôi? Hah? Nyang keu geutanyoe teungku, galak-galak tameututoe bahasa Indonesia, tameurunoe tan. Ngon buka puasa ya bloe pembukaan. Ditimbak lé Brimob. Nyang beutôi peue ilée? Bék ata gob tameusalah, ata droe teuh tan. Peue? Nyoe jinoe takjil lé kheun. Idan na beutôi hom. Akhirnya, akhir jeuet laju bagah-bagah. Na habéh nyoe, habéh, habéh. Watée ka habéh nyoe, kiban teuma, bék teukeuli. Peue jeuet? Ka keujeuet. Hana kureueng pahala ureuëng berpuasa, maka harus tapiléh terlalu peugah baroesa. Dan meuseudeukah keu ureuëng nyang berpuasa, na pahala keu geutanyoe, beu ureuëng na, nyoe ka irot pahala droe, pane na lom. Irot kana hareuem, ilot kana meukruh.